Ditanono nang awang-awangi ibanado apa sakit totonggo diramo dinagaki oropean obia demataki dosu marihona wasro haki soran doa ibanado nama debataki dosu barihona wasro haki sonang doa ibanado naman doang dia. Yesus, Engkau baik bagiku sampai akhir. Ku menutup mata, ku tetap setia menanti janji-Mu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia. Bro, kumpulin briefing aja di bawah. Kumpulin briefing di bawah. Kumpul di bawah, kita briefingin dulu. Gimana kan? Biar mulai, udah jam 10 bro.
melihat semua rencanamu, Tuhan. Namun hatiku tetap memandang padamu, Kau tuntun langkahku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu, Kau ada untukku. Walau ku tak dapat melihat semua rencanamu, Tuhan, namun hatiku tetap memandang padamu, Kau tuntun langkahku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku, namun hatiku tetap memandang padamu, Kau ada untukku. Walau ku tak dapat melihat semua rencanamu, Tuhan, namun hatiku tetap memandang padamu, Kau tuntun langkahku. Walau ku tak dapat berharap atas kenyataan hidupku,
sepanjang hidupku.你是主，你是我的天父，每一扇天赋掌管我的生命，我生命所拥有的一切，显明你对我伟大的爱。耶稣是道路，你是真理和生命，唯有你是我生命的救赎主，没有人和事能与我的主相比，你是我配的，叫你阿爸我的父。Tuhan adalah Bapa-Ku, Bapa yang baik, pelihara hidupku. Semua yang ada padaku bukti dari segala kasih-Mu. Yesus, Kau jalan kebenaran dan hidup, hanya padamu keselamatan hidupku. Tiada Tuhan yang seperti diri-Mu, Kau layakkanku memanggil-Mu Bapa-Ku. Yesus, Kau jalan kebenaran dan hidup, hanya padamu keselamatan hidupku. Tiada Tuhan yang seperti diri-Mu, Kau layakkanku memanggil-Mu Bapa-Ku. 没有人和事能与我的主相比，你是我配的，叫你阿爸我的父。Sekalipun ku harus alami keadaan yang sukar di dalam hidupku, namun ku selalu percaya padamu, Tuhan yang ku andalkan pasti besertaku.
pernah terlambat pertolongan bagiku, sebab Kau Tuhan yang tahu jalan di depanku. Segala yang Kau perbuat untuk kebaikanku, menopangku dengan kuasa-Mu. Sekalipun ku harus alami keadaan yang sukar di dalam hidupku, namun ku selalu percaya padamu. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Hurian itu hata nani hawolongan ni Yesus Kristus adorak sotapuka par minggu weta di Arianon, jumolo mahita martangiang di bagasar rohat tabi, martangiang mahita. Amen. Akadongan sahaporseaon jumolo ma tahalasot jala tahamolateon padongan yon di debata dihita manipat nasa minggu nasalpu boy muse pajupang hita di minggu sadarion ima minggu pasapulu sadahon dung trinitatis Pinuji ma debata nasa totong marmahani hita ganuk ari lumobi dina mamolus ari mago kopit 10 sion. nuaik pe taparade marohat talau marsaur do debata ai ibana do haluaota alani i tapuji jala tapasanga maibana marhite na maredde hita maredde mahita siap buku edde nomor sia ayat sada do tolu. Tuhan
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Tongod do akka sahita diusung ibana, jala akka pardangolatta di porsan. Alani pangalosiota ibana tartulang, binahen ni hajahatotta ibana mabugang. Appe tu ibana pisak-pisang perhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum hita. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugun na sohatu dosan amana di Bandua Gijang. Mauliate marohanami tuho ala di leon ho anakmu na sasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho say ramoti mahami di bagasan hatam. Asa margugo hami jupa masa hasusan dot hagugutan. Say se sama dosa nami doh pangalausion nami di hatam na badiai. Say perbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pamasuk hami Tuhan ngeluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saleleng ni leleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita siap buku ede 256 ayat 1-2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis sadarion imana tersurat di 2 Musa 20 mamuka maisian ayat 1 sahatu ayat 3 songonom madidok disi dungi diatur hod debata masude akahataon nin nama Parwarhon ho syatano mesir, sian bagas parhatobananmu. Dang jadi maraku pau adong debatam. Ima sahakna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, Sai pargugoi mahami, manglahon naum bartu patikmi. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 197 ayat 1-2.
Tatopoti ma dosat tanagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan jala amanami. Hujoi hami dogowarmu nabadiai ala targukut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalan hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, saya patok tong madihami roha hamulate otuho. Otod di porbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhu nabernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani roha nami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasan ni roha, say ulang tulak hami. Say tangihon mahami o ale debata, ama anak dohotod di porbadia. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu tod di muna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita sia buku ede nomor 220 sada ayat sada dohotulu. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion imana tersurat di 2 Musa 4 mamuka maisian ayat 11 ayat 20 dungi laho masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai didok matu ibana ua loas ma'au lao asa mulak au tu hahanggiku akan di Mesir asa huida manang namangulu do penasida dunginin nasi Jetro matu si Musa lao maho mardame-dame. Dunginin na Jehovah matu si Musa di Midian, lao maho mulak tu Mesir, ay nung amate sudah halak akan na tumahi hosam. Jadi dibuat si Musa majol mana doho aka anakna, jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Mesir. Ditiop si Musa hutukot ni debata di bagasat tanganna. Dunginin na Jehovah Musa tu si Musa, ingot mahamu mulak mutu tano Mesir, patupahon luhut halongangan, di jalo ni Raja Parao, akan nahu pahasat tu tanganmu, alai anggoau, patakakonokku marohana, asa unang diloas bangsoi lao. Dungi dohonomu matu Raja Parao, songonod do hatani Jehovah, anakku siahani do Israel. Alai hatakku tuho, loas ma anakku lao, asa diolo yau, molotung manjuaho, mangalaos ibana, idama, saibuanokku do anak buah bajum. Ido sahatna, mertua doakan atu mangion hatani debata, jala naupe opsa. Amin. Tapuji matu hatta marede mahita sia buku ede sarasu 25 ayat sada 2.
Tahatidak ko maha porsiao tai songon na hinatidak kun nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan natu mopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian siat todi perbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dot dihasesan ni dosa dot dihatai na maddok mula mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabege matikting namasa di huriata. Shalom. Tabigima tikting namasa di bagasan Minggu Sadarion Minggu 11 Dung Trinitatis Labatana Hasi Tulu Sadaon ni debata topik Minggu debata na paluahon na berjolo parmingguon di bagas Jabu mangihutun perkembangan namasa di tonga-tonga ni kota Depok dot sekitarna ima namar pardomuan tu perpanjangan PPKM saha tu tanggal 16 Agustus 2020 sada disialani pinabotohon ma tu sude ruas HGBP Cimanggis asa toktong ma patupahon permingguan di bagas tabe laus di bagasan Minggu Sadarion 15 Agustus 2020 sada di patupa permingguan marhite live streaming manang siaran langsung masuk jam 10 WIB. Ibadah sekolah minggu di Patupa secara virtual masuk pukul 13 WIB. Link Zoom dot password ditongoson marhite grup sektor masing-masing. Napa duahon pertanyaan sektor ni sosoan tu sude ruas ni huria asa patupahon pertanyaan sektor di bagas Nabi hari Rabu masuk pukul 20 WIB
laus pelian pertanyaan sektori, boy di tongoson tu parhaladu sektor masing-masing. Nah patoluhon PA. Di hari Selasa 17 Agustus di Patupa Kebaktian PA Parapuan masuk pukul 19 WIB marhite aplikasi Google Meet. Nah paupaton di hari Sabtu 21 Agustus 2021 di Patupa Akar Remaja Naposo ima kegiatan ibadah perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia Dohot Games marhite aplikasi Google Meet. Link Google Meet ditongoson melalui grup WA sektor. Na palimahon pasahaton sertifikat tuyanakon na berprestasi di hari 5 September 2021 marhite seksi pendidikan HKBP Cimanggis pasahaton penghargaan tuyanakon nihuria na berprestasi di tingkat SD, SMP, SMA, strip SMK, akademis dohot non akademis 2021. Nomor 6 naik CD di Minggu 22 Agustus 2021 di Patupa Huriatado tu 47 halak malua maka tidakon haporseaon narap dohot natoras ulauni masuk pukul 10 WIB holan akka namalua dohot natoras nabui parsidohot tatap muka di gereja masuk pukul 10. Nah papituhon bahasa Indonesia pengadaan peralatan live streaming memperhatikan perlunya peningkatan pelayanan ibadah dan PA bagi semua jemaat HKBP Cimanggis, mulai dari anak sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, ama, ina dan lansia. Terlebih dalam masa sulit karena pandemi COVID-19 yang belum tahu pasti kapan berakhir. Maka gereja kita berencana mengadakan peralatan live streaming seperti terlampir di warta jemaat. Gereja kita sangat membutuhkan dukungan jemaat guna realisasi pengadaan alat-alat tersebut. Kami berharap bagi jemaat yang ingin berpartisipasi boleh memberitahukannya kepada perhaladu sektor masing-masing. Nomor 8, sosialisasi asesmen nasional. Salah satu program pendidikan nasional yang akan dijalankan pada tahun 2021 adalah Asesmen Nasional 2021. Program ini akan mengisi kegiatan ujian nasional yang sementara waktu akan dilakukan resmi diterapkan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dan Ujian Nasional atau UN sudah tidak lagi diberlakukan. Untuk mempersiapkan putra-putri jemaat HKBP Cimanggis, maka gereja kita menganggap perlu untuk mensosialisasikan tentang asesmen nasional tersebut. Dewan Diakonia akan mengadakan sosialisasi pada tanggal 21 Agustus 2021 pukul 9 sampai jam 12 WIB dilaksanakan secara live streaming bagi putra-putri kita di tingkat SD kelas 4
SMP kelas 8 dan SMA strip SMK kelas 11. Nomor 9, pengumpulan dana amplop Sagu Hati. Pada tanggal 17 Juli 2021 telah terkumpul amplop Sagu Hati dari setiap sektor dan kategorial. 1. Sektor Betani 2.560.000. Sektor Kolose 1.760.000. Sektor Roma 730.000. Sektor Sion 700.000. Sektor Galatia 1 juta. Sektor Bethlehem Cendra Mata. Sektor Nazaret 500.000. Punguan Nama 1 juta. Punguan Ina Kamis 1 juta. Ina Deborah 1.700.000 rupiah. Ina Hana 300.000 rupiah. Huria 10.812.000 rupiah. Jumlah keseluruhan 23.447.000 rupiah dan sudah disalurkan pada tanggal 18 Juli 2021. Nomor 10, persembahan bulanan. Gereja kita mengucapkan terima kasih banyak untuk jemaat kita yang sudah melunasi persembahan bulanan, dan untuk jemaat kita yang ingin membayar persembahan bulanan bila melalui transfer atau bisa disampaikan ke Parhalado sektor masing-masing. Nomor 11, kotak gemar 1.000 bantuan dana pensiun HKBP. Kotak gemar 1.000 untuk membantu tunggakan dana pensiun HKBP. Kotak gemar 1.000 dana pensiun HKBP disediakan di gereja kita. Nomor 12, jemaat yang berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 38 orang. Ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Pendeta dan Majelis HKBP Cimanggis menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan periode 9 sampai 15 Agustus 2021. Firman Tuhan yang menyempurnakan sukacita mereka tertulis di Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Nomor 12, keuangan gereja. Huria 22.806.000 rupiah, pembangunan 1 juta rupiah, pusat 999.000 rupiah, jumlah 24.805.000 rupiah. Songonima warta jemaat di Gereja Sadarion. Dihita saluhutna jemaat HKBP Cimanggis. Dison di Tongosun Sad Distrik Deboskap 28. Ima pesan rapot padita asa tapai huti-hutma amanginang songodia hasil ni rapot ni paditata di minggu-minggu nauk salpu mau lihat parjolo songonon ma isina nomor 033 strip D
28 Deboskap, strip SU 8 2021, hal untuk diwartakan. Demikian pesannya. Kepada yang terhormat, seluruh warga jemaat HKBP Distrik 28 Deboskap di tempat. Salam sejahtera warga jemaat Distrik 28 Deboskap di tempat masing-masing. Salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kita patut bersyukur kepada Tuhan atas kasih dan pernyataannya pada saat rapat pendeta HKBP Distrik 28 Deboskap dapat berjalan dengan baik. Pada hari Kamis, Jumat 5 sampai 6 Agustus 2021 yang dilaksanakan secara virtual Zoom dan physical meeting untuk proses. 3 kepala bidang panitia dan petugas ibadah dan persidangan bertempat di HKBP Cinere, Depok. Rapat pendeta ini dibuka dan dipimpin oleh Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap, dihadiri 57 orang pendeta HKBP dan KRP dengan tema "Sungguh Tuhan itu keselamatanku, karena Ia kekuatan dan mazmurku. Aku percaya dengan tidak gemetar." Yesaya 12 ayat 2. Dengan subtema pendeta HKBP bersama-sama berharap kepada Allah dan saling tolong menolong di tengah pandemi COVID-19. Kita bersyukur atas kehadiran Ketua Rapat Pendeta HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar yang berkenan sebagai pembicara melalui virtual Zoom untuk tema dan subtema, serta memberikan pokok-pokok pikiran tentang pelayanan pendeta HKBP di masa pandemi COVID-19 yang melanda dunia saat ini, dan bersaksi di dalam iman bahwa Allah adalah kekuatan kita dalam menghadapi pandemi 19. Ceramah, tema dan subtema yang dilaksanakan oleh Ketua Rapat Pendeta mengingatkan kita untuk beradaptasi dengan situasi dunia yang dilanda COVID-19 dan menyesuaikan diri dengan peribadatan dan pelayanan online. Bagaimana para pendeta HKBP di tengah pandemi COVID-19 dapat bersyukur dan secara tegas berseru, "Sungguh Tuhan itu keselamatanku, karena Ia kekuatanku dan mazmurku. Aku percaya dengan tidak gemetar." Pendeta HKBP tidak hanya futuristik dalam mengimani "Aku percaya dengan tidak gemetar." Pendeta HKBP tidak hanya presentif saat ini bahwa keselamatan itu sudah berlangsung saat ini juga. Demikian juga dengan kehadiran Komisi Teologi melalui virtual Zoom yang menyampaikan pokok-pokok pemikiran pergumulan teologis terkini tentang gereja dan pandemi COVID-19. Meskipun rapat pendeta distrik dilaksanakan secara virtual meet, namun selama rapat berlangsung seperti sangat serius dan perasaan yang sangat dekat karena pemanfaatan IT
mendengar materi rapat dan memberikan kontribusi yang berhubungan dengan tema, subtema, dan isu-isu teologi yang sedang berkembang saat ini. Dalam rapat ini para pendeta HKBP menggumuli beberapa hal, yakni pertama, pendeta HKBP menyaksikan iman bahwa Allah itu adalah keselamatan karena Ia kekuatan dan mazmur, dan percaya dengan tidak merasa takut untuk menguatkan dan memampukan para hambanya, khususnya dalam menghadapi masa pandemi COVID-19 yang sedang melanda dunia saat ini. Pandemi COVID-19 telah mempengaruhi gaya hidup masyarakat dunia yang harus beradaptasi dengan kehidupan new normal akibat pandemi ini. Kita harus melihat secara presentif bahwa Allah hadir saat ini menyelamatkan dan meluputkan kita dari ganasnya COVID-19 di tengah kerentanan dan tantangan yang kita hadapi masa pandemi ini. Tuhan Yesus hadir saat ini juga di tengah-tengah gerejanya, dan para pelayannya memberi keselamatan dan kekuatan kepada kita. Kedua, sebagai buah dari iman bahwa Allah itu keselamatan dan kekuatan serta mazmur kita, maka kita harus saling berbagi dan membantu sesama yang mengalami kesusahan dan kesulitan karena dampak COVID-19. Para pendeta HKBP harus presentif untuk tetap mendoakan warga jemaat yang sangat membutuhkan topangan doa untuk menguatkan dan meneguhkan iman di saat era pandemi COVID-19. Pendeta HKBP juga harus berbagi kegembiraan dengan warga jemaat dan sesama pelayan di tengah pandemi COVID-19 yang sangat membatasi ruang gerak kita karena harus mematuhi physical distancing. Pendeta HKBP harus menemukan kearifan baru dalam menghadapi wabah COVID-19 karena pendeta HKBP adalah wakil Kristus. Bahasa Batak singkat ni Kristus, sikat ni Kristus di dunia ini untuk memberitakan keselamatan Allah yang sedang berlangsung saat ini. Tidak hanya di masa lalu, tetapi di masa sekarang dan di masa yang akan datang pun. Kita harus melihat kuasa Allah di dalam Yesus Kristus yang memberi pertolongan dan kekuatan. Oleh karena itu, para pelayan HKBP sudah saatnya terus belajar dan bergegas di masa-masa sulit saat ini untuk memperlengkapi warga gereja agar tidak seorang pun yang lemah dan jatuh imannya, tetapi sebaliknya agar semuanya tetap teguh dan kuat di dalam Yesus Kristus untuk melanjutkan kehidupan di dunia ini di tengah-tengah wabah COVID-19. Ketiga, rapat pendeta disegarkan kembali tentang tugas dan panggilan kependetaan untuk tetap memperlengkapi warga jemaat dan dalam menjalani kehidupan new normal dengan segala keterbatasannya, terutama menghadapi pandemi COVID-19 saat ini. Para pendeta HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai orang yang dipilih oleh Tuhan, yang diserahi tugas dan tanggung jawab dalam memberitakan kabar keselamatan dan firman Tuhan, harus segera bergegas untuk memikirkan bagaimana gereja bertumbuh di tengah-tengah situasi pandemi 19. Pandemi ini telah merubah pola hidup manusia saat ini yang sangat rentan sekali terhadap orang miskin. Oleh karena itu,
Gereja tidak mungkin berdiam diri. Gereja tidak mungkin bertahan dalam pola-pola lama, tetapi harus segera berubah. Pelayan-pelayan sosial menjadi ujung tombak gereja saat gereja yang harus berpusat pada solidaritas, berbagai dan peduli. Rapat pendeta distrik mengumpulkan sikap pendeta yang tidak patuh dan hormat kepada keputusan pimpinan HKBP sebagai pimpinan tertinggi di HKBP. Melalui rapat pendeta distrik ini diharapkan supaya setiap pendeta harus sebagai hamba Tuhan menjaga dengan baik takbisan kependetaannya supaya jangan terjadi pertikaian di tengah-tengah gereja. Rapat pendeta distrik ditutup dengan pelayanan perjamuan kudus yang diikuti oleh praeses, 3 orang kepala bidang, panitia tim multimedia, dan petugas yang melayani ibadah penutupan perjamuan kudus dilaksanakan di gereja HKBP Cinere. Demikianlah pesan rapat pendeta ini kami sampaikan kepada seluruh warga jemaat HKBP Distrik 28 Deboskap. Marilah kita terus berdoa agar HKBP dapat meningkatkan dan mengembangkan tugas panggilan secara khusus dalam menghadapi pandemi COVID-19 saat ini. Tuhan memberkati kita semua. Cinere, 6 Agustus 2021. Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap ditanda tangani Pendeta Nexon MC Manjuntak MTH. Songonima amang pesan sian rapot pendeta ni HKBP Distrik 28 Deboskap. Mauliate ma dihita songonima saha ni tik tak. Tapuji matuhatta marede mahita siam 700 onopulusia ayak sada las tapapunguma pelean tu sada a sada b. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin.
Horas madi hita salhutna amanami do inanami sudai hita tahe ruas ni huria na madohoti di bagasan live streaming di Patupa Huria ni HKBP Cimanggis. Barita naudi nagabe ujahan di bagasan jamita di minggu sadarion ima di minggu pa 10 sada dung Trinitatis ima nani enek sian surat epalungni si Johannes bidualu hujahama sian ayat walu 31 ayat 36 songonom maduk di sini. Asa dinama kata honi ibana torok ma gabe porsia di ibana. Dungi didok Yesus ma tuaka Yahudi naung gabe porsia di ibana. Molo miak kamu di bagasan hatakku sitong mahamu sisiakku. Dungi tadau muna ma nasitongi jala paluau ni nasitongi mahamu. Jadi dihalusinasi dama ibana nin nama. Pino parnisi Abraham do hami. Dangdung hami mangaduk di halak. Buasa do honomu paluau mahamu. Dungi didok Yesus ma mangalusi. Tutusi tutudo nahudok kontuhamu. Hatu bani dosa do ganum na mangula dosa. Dada toktong hot di bagasan anggo hatoban. Anakido di si toktong. Molo di palua anaki hamu. Nama lua si tutu ma hamu. Ima sahatna. Dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Terpuk nahujaha nakiningan ima sada pakatayoni Tuhan Yesus tuaka natoropi. Ima ditiki di bagas joro ni debata. Ima akahalak Yahudi. Siboto suran akahalak Parisi dot akahalak nasay manghuton Yesus. Anggo Tuhan Yesus disude inganan do ibana. Lau marjamita mangajari akajolma na jinumpakanna. Jalana secara khusus dijamita hon Tuhan Yesus do taringon haisioni dirina babua ibana do panondang ni portibion. Jalana so siap portibion do ibana. Jalasian banua kijang do ibana ro. Ima amana namarsuru rotu portibion laho pasahaton hanguluan na saliling ni leleng na marhite sian dirina. Jala di tonga-tonga ni pangajar ni Tuhan Yesus itu robo halak na porsia. Jala adong do naso porsia. Lububi mai akahalak Yahudi manang akahalak siboto surak do halak Parise na say lumubi do say di hati dakon nasida do tu Tuhan Yesus ima marhite kritik ima tu Tuhan Yesus. Apalagi na di do Tuhan Yesus dihatanai molomia kamu di bagasan hatakku sitong mahamu sisiakku. Jala dungi muse di dok Tuhan Yesus mandok molo di palua anaki hamu nama lua situ do hamu. Idea do lapatani i di rohani aka halak Yahudi i do teh. Jala dohot hatana asing Yesus naing patuduon tu sude aka jolmai dumobi dia ka halak Yahudi do akan napisar ahu do ima Yesus do dalan haluauni disalhut halak na porsia na manghuton ibana. Totuon masay maralo di pikiran dohot di pangatusioni halak Yahudi. Buasa. Anak takas do di hati dakon jala di atusi aka halak Parise mana aka halak Yahudi. Bahwa memang nasida alani poparani si Abraham do nasida. Totu adong mana di bagasin adong do hak istimewa. Nasida dak songon na di ni Tuhan Yesus siate. Niamu manami do inanami nakina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Aha do hak istimewa
na niat tu sani hala Yahudi ala poparani si Abraham. Ala takas do di hati dakon jala di haporsiai bangsoi do ia si Abraham ima sada opuni seluhun halak na porsia do ibana. Takas do tabu to ate sian perdalanan sejarah ni si Abraham do yate. Adong do tulu molo taingot buasa gabe di dok ibana si Abraham halak na porsiai. Parjolo sehari dioloi si Abraham do bukat sian tano hagudangan na ima sian huta haram tutano naso adung dope hato tuo dope di boto si Abraham. Ima pada paduhan bukas maho sian tano hagudangan itu tutano nanaing sipa dulu honokku tuho. Totu dioloi si Abraham do iya deh. Alaniaha pos rohana tu di bata. Nah padua hong ni dok ditiki si Abraham dung batua imana di dok Tuhan itu ibana ikon Jepang ma sogot di si Abraham ima torok ni pino parna sobokon orbuk di tano atik pe nong batua si Abraham dok si Sarah nama jalo hatai alayaha dihaporsiai si Abraham. Alena patuluhum musing ima haporsian si Abraham ima na di pelehon ibana ma anak nama sesede ima si Ishak jala radido si Abraham lau mangulion omma na di dok gabi si Abraham ma opuni nasa halak na porsia. Nah borhat sian ondo gabe dia tu sia kahalak Yahudi ma Papua ala nasida do pino parisi Abraham gabe tardok madohonon nasida ma poparani halak na porsia. Dalam mangitu sido nasida dapotan akapasu-pasu nasian debata. Dada songona di Tuhan Yesus si ima na dihatanai bahwa molomiak kamu di bagasan hatakku sitong mahamu sisiakku jala molo di palua anakihamu malua situtu mahamu tang mangaduk tusi nasida alai ahado nadi dok ni Tuhan Yesus di si hatanai asa dinalaho mangatusi bahwa haporseaoni si halak Yahudi bahwa dada ruhut-ruhut taringot tu parbangsoon manang ruhut-ruhut nasian aka sosial manang nadidok nakiningan nasida naga bisa ada jaminan do nasida dapat haluan anggoso porsia nasida jala diulahun ima ngolu namar Tuhani nasida songon si Abrahami ido didok Tuhan Yesus hatubani dosa do ganuk namangulahon dosa. Nah marlapatan molo bangsoi molo sahalak manang jolmai molo dietong ibana do ibana poparani halak na porsia ikon takas do mangulu nasida di ngulu nasida ima ngulu na porsia na mangulahon na didok ni debata ido sada halak na patuduhon poparani halak na porsia. Saya butuhnya gudang do akatudusan nate nata ida di bagasan turpukon di ngoluta sikan upar isarana diamu akamanami do inami gudang do di tonga-tonga ni ngoluta lapatan na molo amung na natoras na mamora belum tentu ibana yanakon naga be mamora molo tung na mamora pe yanakon na nasian amung na iri manang na pistar pe natoras na belum tentu do ya nakon na gabi pistar. Molo natoras na do partuhan belum tentu do sada jaminan ya nakon na gabi halak partuhan. Jadi dia do na gabi sada naing atusan di bagasani anggoso diajari ditogu-togu do akaya nakoni daktar bain gabe boy dos songo kita iya te na songo natoras na iya te
Idomba ini di bagasan trupukon dada ruhut-ruhut aka perbangsoon manang status sosial manang parbinotoan lo na asing nagabe jaminan gabe boy dapotan ibana anggoso di ulaon ibana do ngolu na denggan na sada gabe jaminan di ngolu taon mate di jalani do di bagasan trupukon nang takas hita unang hita borhat holan sian ruh pardagingon manang parar taon di Portibion gabe mamboan sada pangatusi hita seolah-olah ido sada jaminan haluaon di hita alena gabe sada jaminan di bagasan ngoluta molo miak kita di bagasan hatani Tuhani ido sada jaminan molo mian di bagasan hatani Kristus hita sasitongna di sido hita gabe marparbue ngoluta nang hapor siautai di adupan ni debata. Umubi di bagasan partikianon gudang do hita mengadupi aka hamaulon nate. Mengadupi aka partikion nasai muba-uba aka gulmiding ngulu. Saya ada dohonon di bagasan tupan debata do nagabi haluaw di hita. Marhite hatana nanaeng tahanguluon di bagasan ngulu. Dengan na boy si pangasota di akana asing anggodang debata nagabi haluau di hita jalahatanai ikomian di bagasan ngoluta dang marlapatan ngoluta boy lapatan na marhasil manang marparbue dengan anggodang debata na paluau kita sian asini rohana dohot na tahanguluhon hatanai sebagas dia dihamu akan ahina holongan hita maka porsiaun haluau ni debata. Sebagas dia do kita di dalam makangoluhon hata ni bata di bagasan ngoluta. Molomian hamu di bagasan hataku. Nama lua mahamu di bagasani. Molo di palua anaki hamu nama lua situtu mahamu. Atong ikon Tuhan Yesus do kita toktong mian. Asa boy hita malua sian aka gulmit ingoluta hamaolon dohon aka partikian di masa nuaengon babua jahoba debatatta si palua di galuk ngoluta jala posro hatta ikon jupang madi hita lasni roha hagugun dohon aka ngolu na denggan si dapotonot tadi aka ngolut taon lumobi hahipason di ngolu pardagion nang di ngolu partodiotai amen martaniang mahita ali Tuhan di bata mauliate ma di sombahon rohanami ala di bagasan partikianon jupang nami masada mutihan na umarga marhite hatam pabua molo miak kami di bagasan hatam Tuhan gabi terbaik kami ma jupang ma haluaon manang aka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami nunga tekas hali Tuhan nunga di balua ho kami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus gabi maluah ahmisian ihot hamatian dosa jala perjabar di hanguluan na saling leleng na dohot nang di pasu-pasu hodo hami di sude pardalanan ning ulun nami na pos dorohan nami ada Tuhan nang dinalaho mangula-ulon nami gogo na sian todimi ada Tuhan Yesus Kristus na paluhaw kami siya ragam ni aka ihot ni namansay hami di tonga-tonga ni Portibion Tuhan de bata buanon nami suderuas ni huriam na di bagasan aka ragam panggulmito ni ngoluna tuhodo pasaton nami Tuhan asa ho toktong namian di bagasan nasida jalato dimima manugu-nugu nasida asa malua nasida jala jupang ma hangluan nasikoi pahipas matoktong hami saluhut na di Tuhan marhite gugu ni todima di Tuhan asa di bagasan haki pasok kami di Tuhan dausian aka sahit di nasa akang lunami
Pos rohanami Tuhan nang di aka ari-ari naneng bulson nami tu mulai marsugut. Dong anamu do hami jala urupammu hami peluawmu hami iring-iringommu hami li Tuhan. Marhite asi ni roham di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Tapuji matuhata sian ende nomor 763 ayat sadaron di ayat mangihut jalalos di sonma tapasahat peliata tu huria. Marsaur hita dohot debata jalanunga dipakulingi ibana hita marhite Yesus Kristus namadong ngolomiak kamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiakku. Maulia tema di Tuhan Yesus Kristus nama mararan ngoluku gabe sisiana aibana do debata palua honau. Nunga di palua anaki hamu gabe malua situtu mahamu nina Tuhan Yesus. Atong tahanguluhon ma nasana denggan taalo nasana jat ay nunga malua situtu hita sian parhatu banong ni dosa. Tapasahat mapiliat tatu harjau ni debata martangyang mahita. Ali debata amana amina di banwa gijang. Hodo harorwa ni saluhut sila ni hona dinggan don nasa ulibasa na maliutus. Hu pasatami masia ni lohon mitu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo magebe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu may jalan ramoti. Asa rahasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhai marohanami marhite-hite terdim. Asal mutadah kami goreng silang dikon mi tu kami. Asal mgir-gir kami mandok muliati tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu say saut malomani roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami song panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi untuk pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Hamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho. Di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodin. Amin. Mauliante ma di Tuhanta disude dengan di basana nabui hita marsaur di bagasan hatana di bagasan minggu sedarion. Diamu amanami da do inanami nang sudeaka yanakon sekolah minggu remaja do napo sebulung. Mauliante ma di minggu sedarion bo hita patupahon ima di acara perdana live streaming siaran langsung ima di permingguan Marhata Batak ima di Huria HKBP Cimanggis. Anggiat maun toktong manirai ganuk hita laho marsaur di bagasan hatanai doh mangedehom puji-pujian di hamuliau ni debata. Jala nungat tajalo pasu-pasu nasihat Tuhani jala saya di pasu-pasu tuhatta mahita salukutna. Saluhut aka pertugas di bagasan tikion aka perheladu dohot song leader organis nang aka tenaga teknisi live streaming na mangula di Huria HKBP Cimanggis. Pasahatom selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas ma dihita saluhutna.